søgu um gleði handan hav, um dýrdina og kærleik, sum Jesus sínum gav. Eg elski hesa søgu, tí sannleiki hon er. Hon stillar mína tráan, sum einki annað ger. At siga hesa søgu er gleði mín í ævir, tann gamla gleðisøga um Jesu kærleika. Eg elski hesa søgu, og meir og meir hon er enn allir, allir skattir eg droymdi um í verð. Eg elski hesa søgu, hon alt er vorðin mær. Og hon, ja, hon er grundin, eg sigi hana tær. At siga hesa søgu er gleði mín í ævir, tann gamla gleðisøga um Jesu kærleika. Eg elski hesa søgu, at siga aftur tær, sum tá eg endurtaki, alt dýrari er mær. Eg elski hesa søgu, tí tú tað hoyra má, um gleðiboðskap frelsu frá orði Guds at sjá. At siga hesa søgu er gleði mín í ævir, tann gamla gleðisøga um Jesu kærleika. Eg elski hesa søgu, tey hana kenna væl. Tey tysta og tey ungra, at søgan siga skal. Tá dýrdina eg síggi, er songin syngi har. Um søguna ta gomlu, sum er so kær mær var. At siga hesa søgu er gleði mín í ævir, tann gamla gleðisøga um Jesu kærleika. At siga hesa søgu um Jesu kærleika. Eg vil tosa um menniskja uttan Gud. So vil eg tosa um tá Gud fann meg. Og hvat er Gud? Og hvat er frelsa? Tí at eg havi verið ein av teimum, sum menniskja uttan Gud. Tað er har eg havi verið. Vit hyggja rundan um heimin og síggja nógv menniskju. Vit síggja tey arbeiða, síggja tey elska, smíla og stríðast. Men undir øllum hesum liggur eitt djúpt, ein djúpur tómleiki, sum nógv kenna, men fá duga at forklára. Tað er ein tómleiki í hjartanum og sál, sum ongar pengar, fragn ella arbeiðsgleði kann fylla hetta menniskja uttan Gud. Bíblian lærir okkum, at menniskja er skapt av felagsskapi við Gudi. Men nakað brotnaði. Syndin kom inn í heimin, og hon skilti menniskja frá Gudi. Tí tað er ein tómleiki í menniskjanum, sum einki í heiminum kann fylla. Tú kanst hava pengar, men mangla frið. Tú kanst hava fólk rundan um teg, men kenna teg einsamallan. Tú kanst smílast uttaná, men stríðast innií. Tað er sálin, sum leitar eftir skaparanum. Uttan samband við Gud kenna vit okkum hjálparleys. Vit royna at fylla tómið við okkurt annað. Arbeiði, upplivingar, stórar ella lítlar spenningarmál. Men altíð lítil og stór ting í heiminum kunnu ikki fylla hjartað heilt. Tað, sum ofta sum er sum ein innari kuldi, ein tómleiki, sum bert Gud kann verma og geva frið. Vit kunnu ikki gera okkum rein, vit kunnu ikki strika skuld burtur, vit kunnu ikki vinna okkum til himmals við okkara verkum. Tí stendur menniskja uttan Gud veruliga úti í kulda. Men Gud sá okkum og vildi ikki lata okkum standa har. Tí hann elskar okkum so nógv, at hann sendi Jesus. Jesus tók skuldina á krossinum, so vit skuldu fáa frelsu og samband við Skaparan. Hetta er frelsa, ein gáva, ikki nakað vit kunnu vinna við okkum egna kraft. Frelsa byrjar við einum ærligum hjarta, sum vendir sær til Jesus og tekur ímóti gávuni frá Gudi. Tað er friður, kemur inn í sálina, og tann djúpi tómleikin, sum vit kendu uttan Gud, verður fyltur av tryggleika og ljósi. Tað er hetta menniskja uttan Gud kenna, og tað er hetta Gud bjóðar at broyta. Úr tómleika til frið, úr skuld til frælsi, úr ófriði til sálarfrið. Tá Gud fann meg. Áður enn vit tosa um, hvat frelsa er, vil eg siga tykkum, hví eg veit, hon er verulig. Ikki tí, at eg lesi eina bók, tí eg havi upplivað tað sjálvur. Eg var bara ein lítil drongur, eini 6, 8 ára gamal. Eg var í Hvalba hjá ommuni og abbanum. Og eitt kvøld, Tað var eitt vanligt kvøld, men møtið var í Roynahøllini. Eg minnist ikki, um tað var stórmøti ella eitt ella annað. Tað var møti í Roynahøllini. Tað var einki serligt í mínum tanka, men eg og Svanna fóru har, sum øll gera, sum tey flestu fara. Vit hugsaðu ikki um altso ævinleika ella stóru spurningarnar í lívinum. Men Gud hevði hugsað um meg. Meðan vit sótu har, var sungið ein sangur, sum ein lítil piltur gekk í sunnudagsskúla. Mitt í sanginum hendi nakað, sum eg ongantíð havi gloymt. Eg fari ongantíð at gloyma tað, tí tað minnist, sum tað var í dag og í gjár. Tað, sum var gleði, fylti mítt hjarta. Ikki uttaná, men inni í. Ein friður, eg ikki hevði kent fyrr, sum eg heldur ikki kundi, sum eg helst ikki kann forklára. Tí tað var, sum onkur talaði til mín uttan orð. So var tað steðgað eina løtu ímillum versini. Stillheitin legði seg yvir sálina, og júst tá kendi eg tað so greitt, at Gud var nær, ikki bara fyri tey vaksnu, men eisini meg, fyri ein lítlan drong sum eg. Slett tað, eg eri enn lítil, men tað tosa vit minni um, tí eg vaks nokk eina ferð. Men líka mikið, eg fór inn í eitt lítið rúm í Roynahøllini. Altso, eg helt, eg var einsamallur, men eg var ikki einsamallur. Har var sagt eitt vers til mín. Tí so elskaði Gud heimin, at hann gav son sín, hin einborna, fyri at hvør tann, ið trýr á hann, skal ikki fortapast, men at hava eitt ævigt lív. Eg skilti tað ikki við høvdinum, sum ein vaksin ger, men eg skilti tað við mín hjarta. Jesus doyði eisini fyri meg, ikki bara fyri øll hini, men eisini fyri meg. Og í tí løtuni læt eg hjartað upp, og friðurin kom. Ein djúpur friður, sum tók óttan burtur. Eg var ikki einsamallur longur. Sjálvt um mann hildi seg vera einsamallan og følt seg einsamallan. Men her føldi eg meg ikki einsamallan. Tá møtið var liðugt, kundi eg ikki halda tað inni longur. Svanna koyrdi okkum heim til ommu og abban. Omman hevði vitjan av Katrin, sum er systkinabarnið hjá henni. Tað minnist eg, vit sótu í stovuni har og funnu sær kaffi. Eg rann beint inn og leyp í favnin hjá ommuni og rópti hart: "Eg eri frelstur." Tárini runnu oman av kinnunum, ikki av sorg, men av gleði. Síðan tann dag havi eg vitað, at frelsa er ikki bara eitt orð, tað er at møta Gud. So hevur mann sitið og hugsað eina løtu sjálvur og vitað, hvat er hvat, og so, men hvat er Gud? Ella, hvør er Gud? Tað er ikki nakað, hvat er, men hvør er Gud? Vit menniskju hava altíð havt eina mynd av Gudi. Summi hugsa um Gud sum eina ósjónliga megi. Nakað ópersónligt, sum hevur sett heimin í gongd og síðani stendur aftanfyri. Onnur síggja hann sum ein strangan dómara, sum bara bíðar eftir at finna feil. Nógv halda, at Gud hoyrir fortíðina til. Ein gomul søga, sum fólk fyrr høvdu brúk fyri, men ikki vit í dag. Men spurningurin er, at vit ikki halda um Gud. Altso, spurningurin er ikki, hvat vit halda um Gud, men spurningurin er, hvør er Gud í veruleikanum? Menniskja hevði ongantíð kunnað funnið fram til Gud av sær sjálvum. Hann er størri enn okkara tankar, størri enn alt tað, sum er skapt. Tí mátti Gud sjálvur tala og opinbera seg, so vit kunnu kenna hann. Tá vit síggja alt hetta, skilja vit fyrst, at Gud er heilagur. Hann er fullkomiliga reinur, og eingin rættvísi er í honum. Tí kann synd ikki standa í hansara nærveru. Tað er ikki tí, at hann vil burturvísa menniskju, men tí hansara vera er reinleiki sjálvur. Gud er eisini rættvísur. Allir menniskju kenna inni í sær, at rætt skal vera rætt. Men sami rættvísdómur vendir eisini móti okkum sjálvum, tí eingin er reinur. Vit bera øll skuld, og vit kunnu ikki sjálvi gera okkum rein. Góðar gerðir kunnu ikki taka burtur tað skeiva, sum longu er gjørt. Men Gud er eisini kærleiki. Ikki ein kærleiki, sum goymir rættvísi, men ein kærleiki, sum finnur eina loysn. Gud vitni, at menniskja ikki kundi koma til hansara, tí steig hann sjálvur niður. Tí kom Jesus. Hann kom ikki bara fyri at læra okkum, men at koma at bera okkara skuld á krossinum. Møtti rættvísi kærleiki, so syndarin kann eisini verða frelstur. Og hvat er frelsa? Vit brúka ofta orðið frelsa, men frelsa er meira enn ein løta, ein kensla. Frelsa er nakað, Gud ger við eitt menniskja. Menniskja er skapt av felagsskapi við Skaparan. Men syndin skilti okkum frá honum. Tí kenna menniskju ein tómleika, sum eingin annar kann fylla. Tú kanst hava nógv og kortini mangla frið. Vit kunnu ikki sjálvi finna vegin fram, finna vegin aftur til Gud. Vit kunnu betra atburð, men ikki gera hjartað nýtt. Tí kom Jesus og bar skuld okkara á krossinum. Gud opnaði vegin niður til menniskja. Tá eitt menniskja trýr hesum, verður skuldin fyrigivin og samband við Gud endurreist. Menniskja stendur ikki longur sum sekur, men sum eitt barn hjá Gudi. Tá kemur friðurin, ikki bara sum kensla, men sum ein støða. Friður við Gudi. Lívið kann framvegis vera trupult, men undir øllum liggur tryggleiki. Ein kann vita nógv um Jesus, uttan at líta á hann. Frelsa er, tá menniskja gevur upp at frelsa seg sjálvan og lítur á tað, Jesus hevur gjørt. Frelsa er, at tað burturkoma verður funnið, og ófriður verður til frið. Efesus 2:8-9. Av tí náði tit frelst við trúgv, og tað er ikki av tykkum sjálvum. Tað er gáva Guds, ikki av verkum, fyri eingin skal rósa sær. So endabøn. Lat okkum vera still í eina løtu. Harri Jesus, eg komi til tín, júst sum eg eri. Tú kennir lív mítt og hjarta mítt. Eg játti, at eg ikki klári at liva uttan teg. Takk, at tú doyði fyri meg og tók mína skuld. Kom inn í mítt lív og ver mín frelsari, Harri. Gev mær frið í sál og sinni, og lær meg at fylgja tær. Amen.